Kembali lagi di konten Palang Pintu. Bagaimana keseruan dia makan petasan? Kita lihat sampai akhir. Jangan lupa subscribe dan komen. Begitu jualan. Begitu kita dapat job angker lagi nih. Dadah gayung. Bang, Hai. abang kira-kira lah. Ini ada hajat. Iya. Abang bikin berisik-berisik. Bukan berisik-berisik, jadi begini kata Ki Bagaimana? Gundan. Di atas meja ada plastik Begitu. isinya tahu sama tempe. Sengaja nih pagi hari gua kerja berisik, gua mau kasih tahu rombongan kampung Setu Bang Kesa baru pada sampai. Waduh. Main. Bang, ke Jakarta beli petasan. Ya. Petasan dipasang pada tutup kuping. Atas. Abang kata nih rombongan besan. Ya. Saya pikir ini atraksi kuda lumping. Ya. Mana kuda lumping bagiannya? Lu kagak berani nyebutin di depan kiai semua. Oh, gitu. Jadi lantas bagaimana saudara? Bang, begini ceritanya, Bang. Rumah kedongan mahal harganya, pagernya kawat yang juga besi. Maksud abang bagaimana? Bang, saya kagak peduli nih rombongan apa namanya. Yang jelas kalau emang mau kemari kudu permisi. Jadi kudu permisi. Barang tentu kudu permisi, Kalau Bang. begitu rumah gedong, rumah gedong, rumah siapa itu gua kagak tahu. Bang, kalau ngomong sama orang tua itu seorang keramat, kalau ngomong sama beliau abang kudu hati-hati. Saya melangkah sama rombongan Bapak Haji Endai dengan segala hormat, tolong diterima dengan senang hati. Gua kan terima. Wah, Bang. Emang bagaimana masa kagak diterima? Gua jauh-jauh. Mana si Kesah palanya subur banget sampai nunggu kembang. Bang, kalau perkara terima urusan gampang, Bang. Lantas bagaimana abang? Bang, kalau makan buah kenari jangan abang telan sama biji-bijinya. Bang. Ya. Bang, kalau emang abang mau rombongan dan niat datang kemari, saya pengen tahu dulu apa maksud dan tujuannya. Oh, maksud tujuannya? Dulu Bang tuh maksud tujuannya. Baik, hari ini saya kasih tahu ada siang, ada malam, tentunya ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran pengantin perempuan yang ada di dalam, bakalan Bang Kesa datang kemari. Woi, jadi abang lantaran perempuan datang Ini kemari. masa nenek-nenek kok kemari ngaco aja loh. Bang, burung nuri terbang di awan, terbangnya tinggi susah ditangkap. Maksudnya? Bang, abang jauh-jauh kemari datang cuma karena perempuan. Emang di kampung abang gak ada yang cakep? Reta. Reta. Oh, Reta. Nama perempuannya Reta. Bang, kalau burung nuri jangan ditangkap, kalau ditangkap ntar dia mati. Di sana bukan kagak ada yang cakep karena di sini Bang Kesa punya jantung hati. Waduh. Reta apa namanya? Siapa namanya kereta? Reta yang jejek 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 jejek. Reta ya. Bang, kelapa puan buah kenari akarnya serabut nih pom korma. Maksud saudara, Kalau emang lantaran perempuan abang datang kemari, tolong sebut siapa dia punya nama. Namanya tadi Reta kan gua bacok nih. Lalu belum jelas namanya. Iya kali dia. Tuh, udah rasain. Lu kok jadi paten kiai gua. Rasain. Lu mulai-mulain bae sih. Nah, mulai-mulai bagaimana? Jadi namanya siapa? Reta. Reta. Ya. Bang, kalau perkara nyari orang kudu jelas, Bang. Dia punya bapak siapa namanya? Ya. Terus badannya bagaimana bentuknya? Yang paling penting ini, Bang. Kalau dia jalan kakinya kanan apa duluan? Kanan apa kiri duluan kalau dia jalan? Masa gua ngeliatin orang jalan apa? Nah, itu kan kudu, Bang. Dokter salah orang bagaimana? Ya emang bener ini rumahnya, gua kagak salah datang, gua kagak salah langkah. Oh, begitu. Lah iya. Bang kagak salah, Bang. Abang nanam hari-hari tapi sayang, Bang. Ya. Kagak ada lampunya. Maksudnya? Kagak salah, Bang. Abang datang kemari tapi sayang, Bang. Poreta udah ada yang punya. Lah siapa yang punya? Nah, ini dia. Ini. Lah, Buset, apaan ke Bang Bung? Lah, kagak aja orang. Bang. Lu mah main palang pintu jadi dosa Bang, kata orang mulu. Kuburan Cina, kuburan Islam nih, biar Bang Kesa yang ngajiin. Biar kata tubuh Reta udah ada yang punya, Bang Kesa bersikeras tetap mau jadiin. Besi memang keras, Bang. Siapa kata lembek? Bersih, bukan besi. Oh, jadi abang bener emang udah niat mau kemari, Bang? Ya udah niat, udah nawa itu, gua sampai 13 Bang, kalau emang gitu ceritanya begini, Bang. Ya. Bang, ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Maksudnya? Nih, ayah punya palang pintu belum izinin abang masuk sebelum abang penuhi dulu persyaratannya. Kalau begitu, Bang, gua mau cerita, gua ngangkat minyak, angkatnya berat, gula banyak pada disebutin. Berapa banyak abang punya syarat, sedikit banyak tolong sebutin. Di belakang nenek-nenek bedaknya udah pada luntur. Emang pakai bedak apaan sih, Bang? Panas, pakai bedak pipa. Jadi kok gimana, saudara? Baik, Bang, abang dengerin syarat pertama ya, tapi sebelumnya, Bang, ayah pengen titip jaten dulu, pulangnya nanti abang saya beliin donat yang rasa melon. Ya. Bang, sebelumnya, Bang, saya pengen tanya tuh sama calon pengantin. Romannya itu segede gitu dari sunat apa belum? Udah, pakai kalau Yusuf masuk gua buka gamisnya apa? Lah, perlu. Ya kagak bisa begitu kata Bang Kesa, kalau lapar nyendok di dapur, sayurnya bayam, sambelnya kentang. Bang Kesa udah siap tempuh, buktinya tiap malam koreta tidur celentang. Pantesan koreta dikelukin. Malah ngopeng kali. Baik, Bang, abang dengerin syarat pertama, Bang. Baik. Bang, kalau punya pacar banyak nyakitin yang mendingan abang tinggalin, cari gantinya. Lantas. Bang, itu syarat pertama. Calon pengantin kudu lancar ngajinya biar bisa ngedidik anak istrinya. Oh, jadi kudu pintar mengaji. Barang tentu, Bang. Ahli sujud. Ahli sujud. Abang kagak usah khawatir belajar laten, belajar tahajud, baca syahadat kunci ibadah. Bang Kesa ahli sujud, abang boleh lihat di jidatnya ada gambar sejadah. Keseringan sujud, Bang, maksudnya. Tampol bapaknya. Sampai biru. Baik, Bang, kalau begitu saya pengen dengerin, Bang. Baik, sedikit banyak kita dengerin Sike atau Bang Kesa nyanyi. Eh, ngaji ya. Bang Kesa dipersilakan surat panjang pendek, kalau panjang jangan panjang. Yasin, Yasin tiga balik. Ya, ini kita tahlil. Sekarang, Pak. Ya masih besok apa? Lawak juga pengantin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Eh, bagaimana, Bang Haji Dul? Udah didengerin daripada Sike-nya sedih amat ya? Ada, Bang, kalau ini mah. Oh, dia menyanyi di mana-mana sih. Iya, emang vokalis juga kan ya. Iya. Sudah mendayu-dayu lama ya, bayu lama. Iya. Dia kagak tahu kaki gue diinjak. Eh, iya, gua kata sedih lu. Gimana kaki lu diinjak? Kelamaan. Ya lu sih, makanya punya mata kaki. Bang, baik, Bang, syarat pertama udah saya terima. Alhamdulillah kalau begitu mah. Iya, saya terima namanya. Bagaimana? Ayo masuk, ayo udah. Masak berarti kita. Main masuk, baik, Bang. Nah, emang bagaimana jadi cerita? Bang, masih ada syarat yang Oh, kedua, jadi Bang. ada syarat kedua. Bang, abang dengerin syarat yang kedua, Bang. Jangan lama-lama ngapa? Bang, cuci muka pakai air itu pohon pinang akarnya busuk. Ya. Bang, kalau abang bisa robohnya, ayo punya palang pintu, rombongan abang baru saya Kalau silakan begitu masuk. abang saya suruh dobrak palang pintu, Bang. Tinta di atas batu, batu bertinta gua liatin, jangan kata palang pintu, palang kereta, Bang Kopong gigitin. Gua bawa siapa gua dimari. Lah, iya. Mana, Bang, jawara abang yang Lah, saya ini ada. Turun. Kacang kamu maju lagi lama. Lah, ini Bang, mana lawan gua? Lah, ini lawan gua. Emang lu tahu? Emang lu kagak tahu siapa gua di mari? Mana musrik, musrik? Emang lu kenalin nama gua Rizky, muka gua manis, mata gua jeli. Musuh kagak pernah gua cari, kalau patah pantangan buat gua lari. Pantangan buat lu lari. Iya. Buset, muka udah kayak celengan semar kayak pantangan buat lu lari. Dengan semar. Eh, Bang Pok ame-ame belalang kubu-kubu. Ya. Tekok biar ame jawara dua mau dia. Iya. Eh, sering-sering bae begini, Bang. Ayo lu berantem ya. Lama dah. La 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 kondor, eh la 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 kondor. Udah konsen berantemnya. Udah, ke rumah temen gua kan. Iya. Temen gua kan. Lu tahu Gilang apa tahu gajian kan Bang Ari. Mana? Gimana? Bu Haji, gua rumahnya udah dulu gua udah dapet gocap, rasanya pengennya rada lama gitu, Bu Haji. Nah, Jatah saya tadi di mah diambil sama kiai. Iya. Bagian ngelepak kan saya. Nah, itu ngapa jadi kiai? Udah jangan berbuat. Kenapa lama banget? Oh bang, boleh bang, masih ada lagi. 2 jam main dapat 2 juta nih gua di. Jadi minimal saudara. Ya, masih ada lagi, tenang Masih bang. ada lagi. Ya. Nah, ini sebelum itu, nih lu kenalin jawara cilik gua. Buset. Nih, Ini orang bocah kecil rumahnya. Buset, lu kagak tahu kecil-kecil gua amplop lu gede ini emang. Kendang. Oh, lu lihat. Diam, ini gua yang ngambilin. Ya, Kasih dia. Terus. Jangan. Nah, nih jatah lu tuh banyak banget dibagi sama uang-uang. Pegang, ya, jangan bertembakan. Gimana jadi bayi? Bang, ya tenang, masih ada lagi siapa? Dian. Gua bang, orangnya. Mana dia orangnya? Aneh bang, yang lo dia. Keluarin ambekan lu. Mana jawarnya bang? Gua bang. Mana bang? Gua. Ini. Ya, bang. Biar lama udah ngapa? Apaan sih lu ya? Biar lama ini bang ketemu. Ya, iya, udah buruan. Bang, yakin ini jagonya bang? Iya. Yang benar apa? Hah? Yang benar ngapa? Iya benar. Ini gara-gara duit jadi acak-acakan ini main. Bang, jangan ini eh. Bang, binatang kecil namanya gonggo, hampir mirip sama ketombe. Ya. Gua nyari jawara yang paling jago. Ngapa yang dikeluarin pensil 2B? Ini bukan pensil 2B, ini pensil ini konyol. Bang, kecil bukan sembarang kecil, kecil kecil cabai rawit. Maksudnya? Biar kata badan gua kecil, tapi jangan salah bang. Apa? Cewek kalau ngeliat gua pada ngibrit. Lah, hantu kan lu, hantu. Karena dia jerawatnya banyak kali. Bang, dari jauh kapal datang patah tiang tarik kemudi. Begitu. Dari jauh gua lihat tampang lu ganteng. Dari dekat ngapa jadi kayak memedi? Udah gak usah banyak cincong, lu liatin nih gua punya jurus. Baik. Ketok. 110. 110 nih. Bang, emang lu doang punya permainan gua. Wah, Bang, itu bang. Iya biarin, kita kumpulin aja. Para hadirin hadirat yang nggak ngelempar kotoran. Ngarep, jadi ngarep. Iya kita kumpulin. Ya ini Nah ini slow motion ini mah. berak. Nggak boleh kata apa-apa. Ya. Gua kata juga udah tua aja. Salah, keluarin jurus. Boro-boro main-main gimana sih ntar ini? Udah bang, sebanyak cincong pok ame-ame belalang kupu-kupu pok berame jawara jago mau jadi. Kredeng BM orang. Ini aki-aki ngurusin duit bae lagi. Bang, nyebarnya kemarian apa, Bang? Lu pindah tempat, deh. Ada yang nyebar di sini. Udah lah, udah. Tak dulu lah, mau kebaca apa gimana sih? Lu jangan berantem diam-diam. Pengen juga gitu, Pak. Bukan masalah pengen. Bocah apa jadi lagu apa ya? Iya makanya, duit mah setan dia namanya. Awas. Gua kena, gua kena. Jangan Jangan, berantem. Lu mah bukan jawara, tadi bocah lagi nongkrong bagel. Ngapain? Kalau sama musuh dia lagi noleng bacok. Lu ngapain? Gua ngeliatin ngeliatin lu doang kok. Ini. Awas, awas. Awas mundur, awas mundur. Buset sampai. gua udah. Pagi bayar. Oh. Mang, rasain lu pulang ke Tanah Abang encok. Eh bang, mana lagi jago lu? Eh bang, gua bang, emang kenapa bang? Eh buset, kamu kamu. Nah iya, gua belum makan. Ini lu anak siapa? Banget. Abang-abang saudaranya mulu berani banget. Kalau gua kali dimari. Iya. Sok banget kelihatannya. Ya ini banyak banget juga kita jangan diajak ngomong lupa nih. Diajak ngomong udah biarin. Eh bang, ya. Apa? Eh bang ke Muara, Pak. Eh bang ke Muara. Ngasap lagi. Ini gua segala pantun gua dulu nggak salah sama dulu. Iya betul kan ya, namanya. Iya, emang pergi ke Muara ada yang berantem mendingan kita samperin bareng-bareng. Terus? Eh bang, lu jawarang apa badannya hitam lu habis dari tukang ngarang? Kan lancar. Kalau begitu ada timbalannya, saudara. Eh bagaimana maksud anda? Kata di rawa ada yang berantem. Iya. Pantesan si Udin tadi bobo golok. Maksud abang Eh bang, bagaimana? dia kata gua jawara badannya hitam, tapi asal lu tahu. Apanya? Kemarin si Andin ngajak gua makan cilok. Eh buset, lu si Andi kelihatan cinta. Si bang makan cilok goceng paling. Ngaku lu. Tapi bang kalau begitu caranya mah bang, di sana kentang di sini kentang kentang sepikul gua iris-iris gua masukin dalam kaleng. Eh bang lu nantang gua nantang. Ya, Eh bang lu nantang gua nantang. Ya. Lu pukul. Nih, gua tangkis sambil meleng. Ujung pisau. Ide ya. Hati-hati mau nyawat. Hah, nih. Nih. Tuh, mana tuh? Kawan. Ini lawan lu. Gua sampai sakit setan. Jangan bener lagi. Lihat, untung muka gua kena. Ya. Kan masih mempertahankan keperjakaan gua. Nih, tuh. Nih. Tuh. Tuh. Ah. Mau mana lu? Ah. Enggak dapat saweran kali tidak ada yang awal. Pasti. Hah. Tuh. Ah, kondor, kayak mata kondor. Gua kaget mulu, ngapa ya? Nih, banget nih. Lu hidung berdarah gak? Enggak. Oh, enggak. Enggak apa-apa tapi. Bang, gimana bang? Jago lu udah kalah. Oh, begitu. Iya. Eh, buat si Kesa biarin gua buka baju dah. Jangan begitu, maksudnya bukan begitu. Apa? Bapak turun lawan dia. Iya, namanya telanjang gua. Oh, enggak begitu. Oh, Berenang kali. megangin golek. Golok, Mbak. Eh, Sepora kampung Megawati Kedoya terus jalan nih. Terus? Banyak juara gua kerja mati nih jurus pukulannya. Pukul. Cincin gua copot. Pegangin cincin gua. Nih. Banyak banget ini. Eh, gua lebih sayang sama cincin gua ketimbang lu bonyok. Begitu lu paham? Ya. Karena kita buktiin siapa yang bakal jatuh duluan lu apa berdua. Wah, set. Ayo, tuh. Eh. Nah, eh, tok, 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 tok. Ya, tuh, kesini gua. Kak. Ayo lu apa? Weh, tuh, mari. Ayo, tuh, tuh. Weh, tuh, mari gua. Ayo lu apa? Cepet, cepet. Lu mau apa? Ya ini lagi cil. Lagu doang. Barang banget. Iya, banget. Udah kelihatan bibir lu lebih. Nih, bro. Itu. Buset pala main bawa-bawa pala. Ya Allah. Nih, pukul tuh. Siap. Ayo. Tuh, nih. Buset, pala lu taruh dulu setan. Udah main bawa-bawa pala sih. Bagaimana nih saudara? Bang, jadi begini bang. Syarat pertama abang udah jalanin. Ya, Syarat kedua juga abang udah laksanain. lantas. Jadi begini bang, beli buah borongan banyak yang busuk di pasar minggu buat arisan. Ya. Abang beserta rombongan dipersilakan masuk. Lantaran dari tunggu sama salon desa. Alhamdulillah kalau begitu saya juga ada pantun. Ya, bagaimana Katanya ceritanya? dari Haji Jindan sama Kiai Fedi katanya begini. Kepotangan beli kemoceng nangkap ikan dari keramba. Buat tamu yang kondangan goceng kalau makan jangan pada nambah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.